ça c'est mon fort Alamo. Si tu ne connais pas cette expression, reste bien jusqu'au bout, tu vas en apprendre beaucoup sur l'histoire du Texas. On est donc en 1836 au Texas. À l'époque, le Texas appartient encore au Mexique, mais les populations installées sur place en ont ras-le-bol. Trop d'impôts, pas assez de liberté, et un dictateur en face, le général Antonio López de Santa Anna. Olé. Alors une bande de durs à cuire se retranche dans une vieille mission, le fort Alamo. Dans ce petit groupe, il y a des noms qui deviendront des légendes. Davy Crockett, James Bowie, le cousin de David Bowie probablement, et William Travis qui avait seulement 26 ans à l'époque, et ouais, il avait des couilles. Moins de 200 types, mal armés et encerclés par plus de 3000 soldats mexicains. Et pourtant, ils arrivent à tenir. 13 jours à repousser l'inévitable, à tirer, à tomber un à un jusqu'à ce que le fort soit réduit en cendres. Mais l'histoire, elle ne s'arrête pas au fort Alamo, c'est à cet endroit-là qu'elle commence. Parce que quand les Texans ont appris ce qu'il s'est passé, ils ont juré une chose et un slogan est né. Remember the Alamo, souviens-toi d'Alamo. Et quelques semaines plus tard, ils ont écrasé l'armée mexicaine et gagné leur indépendance. Donc déclarer que quelque chose est son fort Alamo, c'est une expression américaine pour dire que c'est une chose qu'on défendra jusqu'à notre mort et quel qu'en soit le prix à payer. Est-ce que tu connaissais cette histoire? Je suis sûr que non, dis-le moi en commentaire. C'était la Reine Nakri.